Prezidente Konsellu Administrasaun GMN simu fali ekipa tour GMN iha Flecha Maubisse. Hafoin hala'o tour hale'u Timor laran durante loron 10, hodi kumprimenta telespetadores GMN TV iha munisípiu hotu, hodi rona mós sujestaun husi audiénsia GMN sira, no halo kobertura ba asuntu sosiál iha sesta ne'e, Prezidente Konsellu Administrasaun Grupu Média Nasionál simu fali ekipa sira ne'ebé fila husi atividade tour ne'e iha Flecha, munisípiu Ainaro. Hafoin ne'e, Jorge Serrano lidera ekipa tour GMN no funsionáriu hotu agradese ba Maromak liuhusi atividade reza tersu iha fatin turizmu relijiozu Rabilau. Atividade ida-ne'e, ha'u hanoin katak ita hatene, GMN, ita selebra ita-nia aniversáriu ba dala ualu, ita halo tour ida GMN nian iha Timor laran tomak. Mezmu ita hetan insidente ki'ikoan balu, maibé grasas a Deus, buat hotu la'o di'ak. Iha semana rua resin, ita ekipa tolu, ne'ebé ida la'o ba parte leste, ida parte klaran, no mós ida parte oeste, atu tama sai postu administrativu sira hotu, liuhusi suku sira, aldeia sira, atu kumprimenta ita-nia telespetadores sira, atu rona mós sira-nia hanoin kona-ba GMN iha tinan ualu nia laran, no mós foti mós buat balu ne'ebé durante seidauk halo kobertura ruma ba iha área remotas, área rurál sira, para depois fó sai iha GMN. Ita hatene muito bem, tinan ualu ne'e GMN iha audiénsia, iha penonton, ita presiza ba rona sira. Entaun, ita halo tiha GMN Tour, i ita-nia tinan dia 15 de junho ne'e, ita prepara antes tiha ona, ho ekipa. Ne'e inisiativa ida la'ós husi ha'u. Inisiativa ida husi imi-nia diretór sira, koordenadór sira, hotu rasik inisiativa. Hanoin katak GMN ne'e grasa Maromak nian. Líder másimu Grupu Média Nasionál hatutan, sei tenta atu alarga reprezentasaun GMN iha territóriu nasionál. Tanba ne'e, Jorge Serrano husu ba jornalista GMN atu servisu ho haraik an, no kontinua publika faktus ho responsabilidade. Ita seidauk iha reprezentasaun iha fatin hotu-hotu, ita Baucau fatin balu, ita halo esforsu, Maromak tulun, tinan ne'ebé oin ita tama ona ba tinan ualu ne'e, ita buka atu hadi'a ki'ikoan sira-ne'e. Maibé ba tinan mak ha'u sente entuziazmu, i agradese boot ba Maromak, i ohin ita mai reza ba inan-feton tanba GMN iha povu nia fuan ona. Ida-ne'e husi vídeo sira ne'ebé mak ha'u simu husi ita-nia ekipa tour ba ne'e, fatin hotu-hotu ema hatene GMN. Imi rasik hatene ba ne'ebé ema hotu, GMN ema hanesan ne'e. I nafatin mantein ita-nia simplisidade, ita-nia haraik an, servisu nafatin ho vontade, servisu ho responsabilidade, servisu ho dedikasaun. Tanba ha'u dehan mak imi hanesan ai-hun ida karik ha'u kuda imi mak rega. Ha'u labele rega beibeik ne'e ba imi, ba jornalista sira, ba ekipa téknika sira. I nafatin sai nafatin média ne'ebé maka rigór, lalais, ho responsabilidade. Ita hatene, la'ós fasil, era be demokrasia ohin loron, país demokrátiku sira ema hotu hakarak ko'alia. Maibé ita média estruturada. GMN Tour iha tinan ne'e hanesan tour ba daruak ne'ebé fahe ba ekipa tolu, hanesan ekipa leste ne'ebé kobre husi munisípiu Manatuto, Baucau, Viqueque no Lautém, ekipa sentru ne'ebé kobre husi Dili, Aileu, Liquiçá, Ainaro no Same, no ekipa oeste ne'ebé kobre husi Raeoa, Bobonaro, Suai no Ermera. Mateus Romário, Tomás Sarmento, GMN.